Jangan lupa untuk dukung terus Dewata Bali Channel dengan cara klik tombol like, subscribe, dan bagikan, agar channel ini tetap bersemangat memberikan hiburan tentang seni, tradisi, budaya, dan juga hiburan yang ada di Bali. Matur suksma, terima kasih. Selamat menonton Dewata Bali Channel. Rika sira yan. Durga Maha Bhérawi luh marikanang pamunanan. Ibraya. Wanunggal kanikanang Kala Rudra kalawan Durga campur. Maka sedana panyomya ikanang wateking buta kala mekap. Rika aku ngalahaken cakrang cakra geni wisésa. Angeseng gring, angeseng satu, angeseng kaset. Teka geseng lingseng metanang. Geni pertiwi. Marikanang telapakan batisku. Geni kumimang marikanang socan batisku. Geni bongol marikanang petokan batisku. Geni begel marikanang tutku. Geni puros marikanang pahanku. Geni udik marikanang. Geni bubut marikanang pusarku. Geni kemar marikanang sucunku. Geni wisésa marikanang telapakan tangan. Geni bayu marikanang lambénku. Geni murub marikanang lambén. Geni bayu marikanang irungku. Geni cakra buana marikanang nétran. Geni mani marikanang ilatku. Geni agung marikanang pangadegan. Nih aku murub. Angembokin kakak. Terus menit. Terus turun. Apan aku atapakan geni. Asing katingal teka geseng lingseng lebur. Yanana geni. Gering prapta saking kiduling désa. Gering Betara Brahma pangaran. Sahanan gering. Sahanan tujuh langkahnya. Sahanan pemala pemali mangkok. Sahanan buta kala dengan. Sahanan pitaka japa mantra pada tan kuasa tumiba marikanang swadésa kelawan kanan sahanan. Apan aku petawakan geni, teka geseng lingseng, lebur, teka lebur, teka lebur. Yan anegré saking loring désa. Gering Betara Wisnu. Sanan gering, sanan buta kala dengan. Sanan tunjuk roh ranjana. Sanan pemala pemalimang bebayu. Sanané betaha japa mantra kanang manusia. Pada tan kuasa tumiba mari kanang swadésa ketenganing janan. Teka geseng limsem lebur lebur. Yanana gering saking wascimaning désa. Gering Betara Brahma teki tengah. Sananing gering, sananing buta kala dengan. Sananing tujuh ranjana, sananing pemala pemaling nganggo bayi, sananing petaka japa mantra kanang manusia. Pada tan kuasa tumaba mari kanang swadésa, muang kanang canan. Teka geseng libur, teka lebur, teka lebur. Yanana gering teka saking purwaning désa. Gering Betara Swara ngaran. Sananing gering, sananing buta kala dengan, sananing tujuh loh ranjana, sananing pemala pemaling kubai, sananing petaka japa mantra kanang manusia. Pada tan kuasa tumiba mari kanang swadésa ketenganing janan. Apa napi pawakan ini? Teka geseng lebur, teka lebur. Siap. Yanana gering prapta mari kanang loring désa. Gering Betara Surya kita. Sananing gering. Sanan buta kala dengan. Sanan tujuh loh ranjana. Sanan pemala pemaling nganggo bayi. Sanan petaka japa mantra kanang manusia. Pada tan kuasa tumaba mari kanang swadésa ketanjanan. Apa napi pawakan geni? Teka geseng limsem lebur, teka lebur, teka lebur. Hop, hop. Yanana gering prapta mari kanang soring désa. Gering Betara Jagat. Sananing gering. Sananing tujuh ranjana. Sananing buta kala dengan. Sananing pemala pemaling nganggo bayi. Sananing petaka japa mantra kanang manusia. Pada tan kuasa tumiba mari kanang swadésa kanang canan. Apa napi pawakan geni? Teka geseng limsem lebur, teka lebur, teka lebur. Apan aku tanpa darah, tanpa awak, tanpa daging, tanpa otot. Atapakan aku kanang geni. Asing kanang teka geseng limsem lebur, teka lebur. Angawé purnem sida sudi kanang kaya, angawé purnem sida sudi kanang, sawé purnem kanang sida sudi kanang. Olih sampun ya, wus angrehaken kanang aji cakra geni sebuana. Maka sedada, anyuda malu kanang sisini kanang swadésa, anyuda malu saking Keparayan ira pedek lawan sira Hyang Hyang Siwa Buddha. Siwa alungguh mari kanang kayangan dalem. Buddha alungguh mari kanang kayangan dalem. Manunggaling Siwa kelawan Buddha. Alungguh aku mari kanang Paguna Agung. Hyang Durga Maha Berawi maka aku. Yata pinaka. Angamit maralila sananing daging panang tribuana maba sesanan. Bagaimana? Sawitnyan yadnya betul mati. Sida suda kaprasida ikanang sisining pribuana. Kasida suda-suda kanang sisining désa. Wacana kabéh amanguhakan ikanang kasukertan. Hingga isa luputing sarwa gena, luputing sarwa geni. Tan kirang sanang, tan kirang pangan. Maya. Serda paramita yata ning lascaryaning idep tepenakes. Apan sampun wus. Anu ngalaken ikanang Hyang Hyang Trisakti. Pamucuk panunggaling Siwa kramaning mucuk. Arep ingsun kiparaya alungguh.